Tab tom tab koob es thaij hlob Ntxoov Nab txoj nkauj na. Tsham no yog tsham Paj Zaub wb sib do na, sib thab no. Tab tom tab koob na, tej no tham mas xaj zoo nkauj tas, qhov no puag tim roob no zoo nkauj tas tej no na. Tab tom saib seb yuav thaij li cas thiaj zoo nkauj no na. Ne Paj Zaub zoo nkauj tas, phim tas. Tus no mus koob lab dab txaj na tus no, lab dab txaj kun, lab dab txaj kun. Ces hlob Ntxoov Nab, hlob Nab koj txoj nkauj los? Muaj npe hu cas? Hoob Twm Tshe na. Sawv hais, kuv twb pom es Ntxawg nkawd twb hais. Tsis pom dav laug li. Nyem kiag lub liab liab, nyem kiag lub no xwb. Wb los mus qhov no zoo dua ho kuv xav na. Ces muab tus qhav koob tshem pem toj thiaj li. Hws na, kuv thiaj los sau hws no mog. Yog kawg, tab sis mas kom tsum pom, koj saib, kom pom nim no Paj Zaub. Ces koj hais lus mas. Npaj, npaj na. Ib, ob, peb. Koj xav ua li koj mas, xav ua li koj. Tus txiv maj luaj. Twb ua kom sai sai na. Koj luag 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 luag. Tsis tau yom. Yog tias tas no ces koj tom qab. Txiv koj hais lus, tsis hais lus los. Nyob txawm cas xim mas koj dawb nyuag plam plaws nram hav xwb, mas koj mam li luag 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 luag. Kuv mam rov qab rub kiag nws pem na yom. Rov qab los rub kiag nws pem. Ces koj txawm xim koj es yam koj muaj ntsis txaj muag koj tias, rub kiag nws mus na, lub pem mas pom koj lawm ne, lub pem mas pom koj. Koj ua koj ho lus mas. Ntawm qhov yom. Ib ob peb. Tib thaij lawm. Xav li ntawd mas. Xav li tiag. Koj siv zog cuag. Siv zog. Tsham no tab tom thaij tsham Paj Zaub wb sib thab si na. Nam xwb tsis ua tiag na. Tsham twg ntxiv.